Hola chicos, bienvenidos a mi canal. Lo siento si tengo esto, es que se me partieron los labios. Pues yo me llamo Sofía. Ahora les voy a enseñar cómo hacer dos cosas: pintura y también slime, como me lo habían pedido. Bueno, mi mamá me lo pidió para que lo hiciera en mi canal, así que vamos a comenzar. Ahí es la mano de Marita. Bueno, empecemos con un slime muy típico. Bueno, detergente en polvo o líquido, es mejor el líquido, pero yo lo voy a hacer en polvito que está ahí. Miren. Tengo que hacer mucho eso. Detergente, cola fría, colorante alimenticio, da lo mismo. Pero un pote y por último agua. Bueno, lo primero que tenemos que hacer es tomar el pote y echar más o menos la cantidad que usted desee. Mire, el mío viene con un sellador para que no se salga pues la cola fría. Ahí está, ya lo abrí, así un salvito. Vamos a echar, depende de la cantidad que ustedes quieran de slime. Yo hago una menos más grande. Esperen que voy a secar un poquito. Ya lo limpié, así que seguimos echando. Yo voy a hacer uno grande. Ya que lo tenemos, le vamos a echar. Ay, lo siento, los materiales necesitamos algo para revolver. En mi caso utilizaremos un lápiz que no ocupemos y obviamente el colorante alimenticio. O da lo mismo, pero tiene que ser colorante. O pintura, pero yo uso colorante. Esperen, le vamos a echar 2 gotitas más. Porque si usted le echa mucho de rojo va a quedar como un rojo sangriento. Ay, justo estoy revolviendo con rojo. Es bonito el rojo que está quedando, pues a mí me gusta y vamos a echar más porque este video ya lo he hecho. Hágalo, es muy fácil. Saben que si no tienen cola fría lo pueden reemplazar con champú o lo siento, o champú o jabón. Ya que lo hicimos, a mí me quedó. Parece naranjo la cámara, no sé por qué se marca tanto. Igual acá hay más luz, pero no sé, la cámara como muy raro. Ya que lo tenemos, tomamos el detergente y el agua y obviamente lo dejamos a un lado. Vamos a echar media mano, que no saben qué, 3 deditos. No, una mano y media. Me falta un poquito. Ahí. Vamos. Ah, y les voy a decir algo. Voy a revolver con la otra parte. Puede ser con con un palito, con un clavito, lo que ustedes quieran.
lo que ustedes quieran, pero que sea para revolver. Ya que hicieron la mezcla, ¿dónde es el slime? Acá. Ya que hicimos la mezcla, le vamos echando de gotita a gotita. Bueno, esto es como, creo que con lo que ya le eché está bien, porque le eché como que gotitas y tenemos que empezar lo siento, como a revolver, pero también depende del detergente si a usted le gusta la consistencia. Si la consistencia, por ejemplo, esta consistencia a mí no me gusta, a algunos tal vez que les guste, pero a mí no, porque es muy líquida y el slime queda más espeso. Ahí. Y vamos revolviendo. ¿Saben qué le voy a echar más? Porque creo que me va a quedar. ¡Qué bacán! Salió una burbuja grande. Ya. Es súper bacán y súper fácil, obviamente, de hacer. Y vamos a seguir echando, porque a mí no me gusta esta consistencia. Es como muy líquida. ¿O saben qué? Creo que esta consistencia queda mal porque no hemos revolvido bien. No, mentira. A veces no nos queda más o menos el slime, pero cuando llevamos revolviendo y revolviendo y echando detergente, tal vez que ahí no funciona y luego echo un poquito más de uy, lo siento, eché mucho de colorante, ¿cómo me quedará? ¡Sí! Lo siento, grité mucho. Está quedando muy líquido. Tal vez hay que echar más. Nos faltó un poquito más de detergente. Porque creo que esto no está totalmente. Echamos más para que nos quedara más espeso. ¿Saben qué? Le voy a echar más. Ya, listo, nada más. Aunque eché mucho, me choré.
Slime, bueno, es muy fácil de hacer. Tengan cuidado al tomarlo porque yo ya me manché las manos. Bueno, me van a tener que esperar un poquito porque ahora voy a lavar todo. Así que espérenme. Ay, ahora vamos a hacer cómo hacer pintura. Obviamente necesitamos harina, colorante y sal, un pote y un lápiz o algo para revolver, el mismo pote o otro, o lo mismo. Bueno, el primer paso es echar un poquito nomás de harina. Bueno, eso es todo. Puede ser de cualquier harina o maicena. Y ya listo. Si necesito más, echamos media, o sea, como 3 deditos de sal. Lo tomamos y ahí quedan. Eso nomás. Vamos a empezar a revolverlo. Vamos a necesitar, lo siento, un poquito más de harina, como un poquito nomás, sí, siempre que hizo nomás, un poquito más, que fue como puro polvito. So, y vamos, y como ya echamos más, hay que echar obviamente más sal, y ahora viene el porte. Mi colorante es rojito, pero si le echamos una pizquita, va a ser rosadito. Y tienes que empezar a revolver bien hasta que quede como una pinturita. Pero le voy a sacar un poco de harina porque presiento que no me va a quitar. Así que vamos a empezar a sacar. Listo, ya. Necesitamos muy poquito y vamos a empezar a revolver. Esta pintura o colorante se consigue en útiles escolares porque te deben pedir en tu colegio o en tu escuela. Y miren, ya quito. Yo estos videos los hago porque los veo en YouTube. O sea, no me gustaría. Listo, ahora solamente a pintar. Qué fácil, qué fácil. Qué modo fácil. Bueno chicos, espero que les haya gustado mucho este video. Coméntenlo, denle likes y suscríbanse. Chai.